Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal nettkemmil ameslay-nneɣ ɣef wayen i k-icudden ɣer tesnilest, ɣef tutlayt-nneɣ, ɣer tjerrumt. Ar taggara, nenna-yawen, nṛeggem-awen-d akken ad wen-nawi amusnaw iqeddcen deg unnar-agi n tesnilest. Ihi, atan nessiweḍ awal-nneɣ, wa s-nini i unebgi-nneɣ n wass-agi d Amawi Meḥmud. Azul fell-ak, a Meḥmud. Azul fell-ak a Racid, azul wid i d-ittwalin TQ5. Wid ur nessin ara Amawi Meḥmud, d win i d-yewwin lduktura-ines deg unnar-agi dɣa n tesnilest, ixdem-itt 2017. Lduktura mi yefka azwel le processus de grammatisation du kabyle, neɣ ajerrem n teqbaylit. D dduktura i yessuli, deg i t-id-nniɣ, di unbir 2017, s ineẓrafen, ugaglen d ineẓrafen ttwassnen, ladɣa aselway-ines, Ḥaddadu Muḥend Akli, iɣsan-is di talwit, akken daɣen yella win mi neqqar le rapporteur, Brunatelli Vermondo, d aprofesseur di Ṭṭalyan. Wa s-nini tanemmirt, netta i ɣ-ixedmen le contact yid-k a Meḥmud, akken daɣen i llan les examinateurs, ismawen i yettwassnen yecban Meksem Zahir, Ṣalḥi Muḥend Akli, Tiǧet Meṣṭafa, akked Lafriwi Mena. Nenna-yas ihi ur nettaf ara yiwen am Amawi Meḥmud, ad ɣ-d-isfhem akk ayen i icudden ɣef wayen i d-nenna uqbel, amjadal, neɣ les polémiques, les critiques, isenqad, iskasiyen i d-yellan akk ɣef wayen icudden ɣer ubujerrem, neɣ ɣef tutlayt taqbaylit, neɣ tamaziɣt s umata. Aseqsi kan amezwaru, a Mass Meḥmud, a wi yufan, ugad ur neẓri ara daɣen Meḥmud, d aselmad di tesdawit n Bgayet. Ad nebḍu tadiwennit-agi ɣef sin yeḥricen, sin isental, amezwaru ɣef ujerrem n teqbaylit, sur la grammatisation du kabyle, ma d wis sin ad t-id-nawi ɣef tira n teqbaylit d tmaziɣt s umata, neɣ à propos de l'écriture du kabyle et de tamaziɣt en général. A wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ tura a Meḥmud, s umata, ayen i d-nniɣ fell-ak, est-ce que yewqem neɣ yella win tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Igerrez, nekki d aselmad deg tesdawit n Bgayet, s tiseddi deg ugezdu n tutlayt d yidles n tmaziɣt. D aselmad n tesnilest, am akken i d-tenniḍ tura keččini, wwiɣ-d dduktura-inu n tesnilest n tmaziɣt deg useggas 2017. Asentel n dduktura d ayen mi neqqar ajerrum n teqbaylit, tutlayt taqbaylit, neɣ ayen mi semmaɣ s tefransist, le processus de grammatisation du kabyle. Uqbel ad nruḥ deg iseqsiyen, ad d-nesmekti kan dakken Meḥmud Amawi d win yuran imagraden ussnanen, les articles scientifiques ladɣa. Ur k-id-ttwalim akka tura di tesɣunt Berbère Studies, uṭṭun, neɣ volume wis 47, Auréole Berbère, donc yella deg-s umagrad s wazal-is, yura uzwel akka i ttwalim akka, quelques éléments de réflexion sur le transfert de l'alphabet latin au berbère au 18e et au 19e siècle. Akken d-nniɣ, ur nettaf ara yiwen am netta ad ɣ-d-frun akk tilufa, pour ad d-isfhem akk timsal-agi icudden ɣer ujerrem n teqbaylit akked tira n teqbaylit. Asentel amezwaru i d-nniɣ a Meḥmud, ɣef ujerrem n teqbaylit, a win yufan ad d-tiniḍ, ad d-tefkeḍ agzul n tezrawt-inek n doctorat. Donc, la grammatisation du kabyle, est-ce que tu peux nous résumer un peu votre thèse de doctorat ? Tanemmirt a Racid. Uqbel yeɛni ad d-mmeslayeɣ ɣef ujerrem n teqbaylit, ilaq ad d-iniɣ neɣ ad d-fkeɣ agzul akka, ad d-sfehmeɣ i wid i d-ittwalin d acu mi neqqar ajerrum n tutlayt s umata. D acu mi qqaren tutlayt yettwajerrmen, une langue grammatisée. Akka, s wawalen yeɛni isehlen kan akka, zemreɣ ad d-iniɣ tutlayt tettusemma tettwajerrem mi ara yezmer yiwen ad tt-ilmed anagar s yedlisen kan. Tsemma yiwen ur nessin ara tutlayt, yezmer ad ilmed tutlayt-nni s yedlisen. Idlisen s i yezmer ad yelmed tutlayt yettwajerrmen, nesɛa tlata tsekkiwin n yedlisen. Amezwaru d ayen mi neqqar adlisfus n tira, neɣ manuel d'écriture. Tawsit tis snat d tajerrumt. Tawsit tis tlata d asegzawal. Tsemma mi ara tesɛu tutlayt tlata n tsekkiwin n yidlisen-a, adlisfus n tira, tajerrumt akked usegzawal, nezmer ad d-nini belli tutlayt-nni tettwajerrem. Qbel ad tkemmleḍ, a Meḥmud, aseqsi kan d amecṭuḥ, est-ce que nezmer ad nini deg tjerrumt neɣ di lgrammaire tettekka tseftit, neɣ la conjugaison, neɣ la conjugaison d aḥric à part? Xaṭi, mi ara d-nemmeslay ɣef tjerrumt, ayen akk yerzan, amek ara d-nini, anagraw n tutlayt, ayen i qqaren le système de la langue. Tirawalt, l'orthographie, taseftit, la conjugaison, la syntaxe, kullec. Kullec, voilà. Ayen akk yerzan anagraw n tutlayt, hein, le système de la langue, ama d taseftit, ama ayen mi neqqar tasnalɣa, la morphologie, ama d taseddast, tsemma ilugan s wacu i nezmer ad nessileɣ tifyar, annect-a akk ikcem-d deg tjerrumt. Akka, nniɣ belli tutlayt tettusemma tettwajerrem, ticki i tesɛa tira, tsemma tesɛa adlisfus neɣ manuel d'écriture i yesɛan ilugan n tira. Ticki tesɛa daɣen tajerrumt, tsemma adlis neɣ un ouvrage ara d-yesseknen amek i tuddes tutlayt-nni, comment la langue elle est organisée, ama d ayen yerzan taseftit, taseddast, ar taggara. Ilaq daɣen ad tesɛu ayen i neqqar asegzawal, le dictionnaire, tsemma umuɣ n wawalen n tutlayt, la liste de tous les mots de la langue. Haka s umata, yeɛni, bla ma nekcem, amek ara d-nini, deg le technique, d ayen i nezmer, akken nezmer ad d-nini belli tutlayt tettwajerrem, langue grammatisée. Puisque taqbaylit tesɛa-ten yakk tura, donc nezmer ad d-nini taqbaylit tesɛa une grammaire. Voilà, uqbel ad d-iniɣ belli ma tesɛa neɣ ur tesɛi ara, ilaq ad d-sfehmeɣ belli taluft-aya n ujerrem n tutlayt temgarad cwiya ɣef wayen mi neqqar l'aménagement linguistique. Acuɣer? Acku aseggem n tutlayt, l'aménagement linguistique, zemreɣ ad d-iniɣ d ayen i d-yettilin deg kra n wakud kan. Tsemma ad msegrawen yimdanen, ad nnejmaɛen, zemren ad ddmen des décisions pour aménager la langue. Maca, Meḥmud, xaṭer bɣiɣ ad yili d askasi nekk yid-k, xaṭer nekkini ad ɣreɣ deg umkan n win ur nessin akk lecɣal-agi, ula d nekk, yeɛni, je suis pas du domaine-agi, maca aménagement-agi linguistique, est-ce que yettili kan di tutlayin mazal ur nṣeṭṭi ara, yecban taqbaylit, neɣ deg ubrid ur nṣeṭṭi, kaki, neɣ ula d tutlayin timeqqranin yecban tanglizit, tafransist, taspanyulit, mazal yella umeslay fell-as, l'aménagement linguistique? L'aménagement linguistique yettili deg yal tutlayt. Kan yettili deg yal tutlayt. Mačči tsemma tutlayt-a neɣ tutlayt-a. L'aménagement linguistique ur iḥebbes ara, ur nezmir ara ad nini belli tutlayt dayen teḥbes, acku daymen yettili-d wayen i d-yettnulfun, awalen imaynuten i d-ikecmen, awalen i d-itteffɣen, tutlayt tezmer ad temhaz, tsemma tezmer ad tbeddel. Ɣef wakka, tsemma aseggem deg tutlayt daymen yettkemmil. Maca bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer tikti-nni n zgelli-nni, mi bɣiɣ ad ssemgardeɣ, tsemma wid i d-yettḥessisen, bɣiɣ ad sen-d-sfehmeɣ belli tella temgarda gar wayen i mi neqqar la grammatisation akked l'aménagement. D acu-tt temgarda? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. L'aménagement yettili-d deg kra kan n wakud, hein, nniɣ tezmer ad msegrawen yimdanen, ad nnejmaɛen si des commissions, zemren ad xedmen l'aménagement n tutlayt i k-yehwan deg ddunit. Maca ajerrem n tutlayt d ayen i d-yettilin s teɣzi n wakud. Tsemma d leqrun i wakken tutlayt ad tettwajerrem. Akka, ɣef wakken nezmer tura ad nuɣal, mi d-nessefhem d acu d ajerrem n tutlayt s umata, nezmer ad d-nini amek i iga ujerrem n teqbaylit. Ajerrem n teqbaylit, la grammatisation de la langue kabyle, yebda-d deg tasut tis 18. Adlis amezwaru i d-ibedren taqbaylit, anida daɣen ibder-d kra n wawalen n teqbaylit, yura-t yiwen ugmizi mi qqaren Thomas Shaw. Ad d-fkeɣ azwel-ines, Travels or Observation Relating to Several Parts of Barbary and the Levant. Yeffeɣ-d deg useggas 1738. Nniɣ-d, d adlis-a i d amezwaru deg umezruy i d-ibedren isem tutlayt taqbaylit, yerna ibder-d kra n wawalen, d amawal, yefka-d awalen n teqbaylit d wazal-nsen s tegnizit. Adlis-a daɣen yettwassuɣel-d s tefransist deg useggas 1743, semman-as Voyage de Monsieur Shaw dans plusieurs provinces de la Barbarie et du Levant. Voilà. D wa i Wid i d-yettwalin TQ5, a Meḥmud, ad d-nesmekti kan zik, di tallit-nni, ad tettwalim l'Afrique du Nord, qqaren-as Barbarie, ur s-qqaren ara Lmeɣreb Lɛarabi, neɣ akka i s-qqaren, qqaren-as Barbarie. Barbarie i s-qqaren, Barbarie. Ok. Barbarie i tt-izedɣen d les Maures, akka i s-semman. Les Maures, c'est les Mauresques, Imaziɣen, voilà. Akka am Lmerruk, Mauritanie, sin deg wawalen-agi. Sin akkin, daɣen deg umezruy, llan sin imahilen yesɛan tixutert deg umezruy, deg wayen yerzan tutlayt taqbaylit. Tajerrumt tamezwarut deg umezruy akked umawal amezwaru, acku Thomas Shaw mačči d amawal neɣ d tajerrumt, d kra kan akka n iferdisen ɣef tutlayt i d-yefka. Tajerrumt tamezwarut deg umezruy, yura-tt Jean-Michel de Venture de Paradis. Isem-is, isemma-yas Grammaire berbère. Yura daɣen yiwen usegzawal, akkenni, deg yiwen n lweqt, isemma-yas Dictionnaire de la langue berbère expliqué en français en idiome barbaresque. Donc, sin les manuscrits-aya, mazal-iten ar tura deg la BNF, la Bibliothèque nationale de France. Donc, acu useggas, Meḥmud? Alors, wi yura-ten gar aseggas 1787 akked 1790. Voilà. Deg tlata iseggasen-a, yuɣ lḥal yella deg Lezzayer, deg temdint n Lezzayer, yura Grammaire berbère, d amanuscrit. Sin akkin daɣen yura Dictionnaire de langue berbère expliqué en français en idiome barbaresque. Tsemma tella tmaziɣt deg usegzawal-nni, tella tefransist, tamaziɣt, d wayen umi qqaren la langue barbaresque, tsemma l'arabe dialectal. Voilà, akka i s-isemma, c'est un dictionnaire trilingue, hein, s tlata n tutlayin. Maca deg umezruy n teqbaylit, ma d trilingue en français, acu daɣen? Taqbaylit, tafransist, neɣ d taɛrabt, lehǧa, ddarǧa. Voilà. D win i ɣ-d idlisen imezwura i yuran deg umezruy ɣef tutlayt taqbaylit. Akka. Sin akkin, ikemmel umecwar ɣef ujerrum n teqbaylit, ladɣa asmi d-tekcem Fransa ɣer tmurt n Lezzayer. Akka, d asmi tsemma i d-tekcem Fransa, i bdan imahilen ttilin s waṭas, aṭas i d-yeffɣen imar-nni. Zemreɣ daɣen ad d-fkeɣ kra akka n imedyaten, widak i yesɛan tixutert, les ouvrages les plus importants gar isegzawalen n tjerrumin. Ad d-bedreɣ asegzawal n Brosselard, 1844. Isemma-yas Dictionnaire français berbère, dialecte écrit et parlé par les Kabyles de la division d'Alger. Tajerrumt n Adolphe Hanoteau, yura-tt deg useggas 1858, isemma-yas Essai de grammaire kabyle. Daɣen nezmer ad nali cwiya deg umezruy, nezmer ad nebder Une première année de langue kabyle n Boulifa, yura-tt deg useggas 1897. Sin akkin daɣen tella yiwet n tjerrumt tesɛa tixutert aṭas, d tajerrumt, yura André Basset akked André Picard, semman-as Éléments de grammaire berbère kabylie. Deg timunent ɣer da, illa, est-ce que, qbel ad tkecmeḍ ɣer timunent ɣer da, illa yeɛni Belqasem Ben Sdira waqila, neɣ netta yura ɣef tjerrumt? Aṭas i yellan, aṭas. Nekkini ferneɣ-d kan wid yesɛan tixuṭert, acku ur nettfak ara lukan ad ten-id-nebder yiwen yiwen. Wid, tsemma, amek ara d-nini, c'est des ouvrages qui ont marqué le processus de grammatisation de la langue kabyle. Akka, timunent ɣer da, nezmer ad d-nebder sin n yidlisen daɣen yesɛan azal d ameqqran. D tajerrumt n tmaziɣt tantala taqbaylit Mulud Mɛemmri, acku d tajerrumt tamezwarut deg umezruy ɣef teqbaylit, yerna tura s teqbaylit. Ya, uqbel Mulud Mɛemmri, ulac tajerrumt ɣef teqbaylit yuran s teqbaylit. Akk tijerrumin s tefransist neɣ s teglizit neɣ s tespenyulit neɣ s tutlayin n Lurup s umata. Akka. Adlis aneggaru ɣef i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, yettwassen s waṭas, d asegzawal n Jean-Marie Dallier, yura deg useggas 1982. Neɣ i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d deg useggas 1982, maca netta yura-t neɣ amahil-ines yella uqbel yakan s waṭas n yiseggasen. Ha-t-an s umata acu i nezmer ad d-nini ɣef ujerrum, neɣ nniɣ-d, ferneɣ-d kan kra n tjerrumin akked isegzawalen, acku ur zmireɣ ara ad ten-d-bedreɣ yiwen yiwen. Akka, aṭas i yellan, aṭas. Ma la nezmer ad d-nefk amḍan, yeɛni le nombre, seg yimaren ar tura, nezmer ad d-iniɣ ad ɛeddan kra n 500 gar isegzawalen, imawalen, idlisfusen n tira ar taggara. Aṭas i yellan. Nezmer ad ten-id-nebder yiwen yiwen. Duktura-inu, mmeslayeɣ-d s umata ɣef umezruy n tutlayt taqbaylit. Tsemma, deg wasmi d-tebda, d ayen i d-bedreɣ mi d-mmeslayeɣ ɣef Thomas Shaw, seg wasmi i d-tekcem tutlayt taqbaylit deg umezruy, deg useggas 1738, armi d aseggas 2017. S umata, mmeslayeɣ-d akk d acu i yellan deg wayen yerzan tijerrumin, isegzawalen, mmeslayeɣ-d daɣen amek i temhaz, acku mačči d abdar kan i d-bedreɣ adlisen, maca mmeslayeɣ-d amek i temhaz ujerrum neɣ ujerrum n tutlayt taqbaylit, amek i temhaz daɣen tira, acku tura mi ara d-nekcem deg uḥric n tira, nezmer daɣen ad d-nemmeslay aṭas fell-as. Deg ujerrum n tutlayt, tira tesɛa azal d ameqqran, acku i wakken ad yaru yiwen tijerrumin, isegzawalen, ilaq ad s-ixdem i tutlayt-nni ilugan n tira. Akka, ur yezmir ara yiwen ad yaru tajerrumt, neɣ ur nezmir ad nekcem deg ujerrum n tutlayt, ma yella tutlayt-nni ur s-ngi ara tira yakan. Voilà. Atan ihi twalam-d, Meḥmud yefka-d amezruy n ujerrum n teqbaylit, d acu i d-yewwi tazrawt-ines n doctorat. Atan yudder-itt-id, tura nekcem deg unnar, deg usentel wis sin, d aḥric n tira n teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata, akka i d-nenna di tazwara, iṭuqqet mazal umǧadal yettkemmil, le débat, aṭas i d-yettenkaren, kra ils remettent en cause ayen i yellan akkaki, ttawin timuɣliwin-nsen, a wi yufan ad nẓer d acu d tamuɣli n Meḥmud Amawi, ladɣa ayen icudden, ad ɣ-d-tefkeḍ timawin ɣef uskasi deg temsalt n tira n tmaziɣt, neɣ quelques remarques sur le débat sur l'écriture de la langue amazigh. Aseqsi amezwaru, wissen ma thedrem-d akk ɣef wannect-agi akk, ɣef umjadal-agi, neɣ ɣef uskasi d-yellan ɣef tjerrumt n tmaziɣt, neɣ tira n teqbaylit? Deg tezrawt-inu hedreɣ-d ɣef kullec, akk, ula d askasi-agi, le débat sur l'écriture, yekcem-d deg tezrawt-inu, yekcem-d, ilaq ad d-yemmeslay yiwen. Tazrawt tussnant, ur ilaq ara ad tettu ayen i yellan deg tilawt. On peut pas faire l'économie de parler sur le débat sur l'écriture. D acu mi k-d-nniɣ, ilaq ad d-fkeɣ kra timawin, quelques remarques sur le débat. Ilaq, cukkteɣ nekkini, wakken ad nemmeslay ɣef tira, ilaq ad nesɛu kra n yimenzayen ɣef wacu ara nemmeslay, des principes ilaq ad nemmeslay. Tamawt tamezwarut, ma tesɛa tixutert tira neɣ uskasi ɣef tira n tmaziɣt neɣ n teqbaylit s umata. Tsemma, est-ce que le débat sur l'écriture, il est important ou secondaire? Ilaq ad nerr ɣef usteqsi-a. Nekk ɣur-i d acu i ttwaliɣ, askasi yesɛa tixutert, maca yesɛa tixutert ma yella nemmeslay kan, nfukk, nɛedda wayen nniḍen. Akka, ur ilaq ara ad yili uskasi ɣef tira d ayen ara ɣ-iṭṭfen 70 sna, 80 sna, nekkni ad nettmeslay ɣef tira. Akka, acku i yessidiren tira mačči d ameslay ɣef tira-nni i yessidiren tira, i tt-yessidiren d asemres deg tilawt, deg taɣulin akken ma llant. Akka, ce qui fait vivre la langue, c'est pas le débat sur l'écriture. Nezmer ad nwali deg tutlayin n tegnizit, am tefransist, talmanit, ur heddren ara ɣef tira-nsen. Tira d asemres i tt-ssemrasen. Ɣas akka, ur nezmir ad nini il y a un débat zéro, yella daymen. Maca cukkteɣ nekkini, deg wayen yerzan tamaziɣt, nezmer ad nejmeɛ, ad nehder ɣef kullec, ulac yeɛni tamsalt i nezmer ad nettu, maca à une seule condition, c'est que ad tt-nefru, ad nefren agemmay, ad nefren ilugan n tira, ad nefren kullec, umbeɛd ur nettuɣal ara ɣer deffir, akken i d-nniɣ, ur ilaq ara ad yili d askasi ara iɛeyyben tutlayt. Akka, ilaq ad tefru tutlayt, ilaq ad tettwasemres, mačči, c'est pas le débat sur la langue qui fait vivre la langue, mais c'est justement, c'est la pratique de cette langue qui la fait vivre. Voilà, d tamawt tamezwarut. Uqbel ad truḥeḍ tamawt tis snat, a Mass Amawi, d akken yeɛǧeb-iyi akk i d-tenniḍ, yelha uskasi, maca ma yella ur yettɛeṭṭil ara, ma yella, akken twala akka tura, iɛeṭṭel justement, kul pratiquement tamrawt, une décennie ad d-iffeɣ yiwen qui va remettre en cause ce qui est fait, nettnawi si Cerradi, Sḥaqi, d Beḥbuḥ, d Kadra, Kerma, Rabeḥ Beṭṭaher, akkaki, mkul pratiquement une dizaine d'années ad d-iffeɣ yiwen, ad d-ffɣen akkaki deg ubrid, d acu d aɛewwiq? D acu d aɛewwiq? Tamezwarut, mačči kan anagar wid yettmeslayen ɣef tira n tmaziɣt s yisekkilen ilatiniyen i d-ikecmen deg uskasi. Llan wid i d-ikecmen deg uskasi, mačči ur bɣan ara ad arun tamaziɣt s tlatinit. Aṭas i yellan. Ur bɣiɣ ara yeɛni ad zwireɣ, ma yehwa-yak, ad mmeslayeɣ ɣef waya, maca mačči tura. Mi ara d-sfehmeɣ yiwet tamawt tis snat, après nezmer ad nuɣal yeɛni ɣer wannect-a, ulac ugur, ulac ugur, nezmer ad nuɣal ɣer tamawt tis snat, akken. Voilà, tamawt tis snat, tamawt tis snat terza anwa ara ixedmen, akka, anwa ara yemmeslayen, anwa ara iḍebbren ɣef tira, akka. Aṭas i s-yenwan belli d imusnawen neɣ d imusnilsen i ifernen anagraw n tira i tutlayt. On croit que c'est une question de linguiste. Maca mi ara nmuqel tilawt n tutlayin yuran yellan deg umaḍal, ad naf tamsalt n tira tcudd ɣer ugdud neɣ tamɣiwant tamutlayt, la communauté linguistique. Ad d-sfehmeɣ d acu i ad d-iniɣ akken nniḍen. Tsemma, nekk ur ẓriɣ ara belli deg tutlayin yettwassnen, ma nekkes yeɛni kra n yimedyaten, acku llan kra n yimedyaten, des exceptions, ad neddem tagnizit, tafransist, talmanit, tajapunit, tacinwat, ur ẓriɣ ara melmi, aniwa i yennejmaɛen i wakken ad d-inin tutlayt-a ad tt-naru akka neɣ akka neɣ akka. Ya. Tsemma ccɣel am akkenni, amek ara d-nini, tutlayt, tira deg tutlayt, c'est un processus historique qui s'impose de lui-même. Akka, mačči tsemma, mačči d agraw n yimusnilsen i iḍebbiren ɣef wannect-a-ini. Tekkiḍ deg wawal, terniḍ deg wawal i d-yenna, effectivement, yiwen n unebgi newwi-t-id, Mass Ɛliwi, yenna-k d akken tutlayin s umata, akka i t-id-yenna, c'est un processus historique i ten-id-isbedden, mačči d imusnawen n tesnilest, d wayen nniḍen, lḥan yis-sen, ikfa wawal, neɣ teddez tefra, neɣ akka? Akka, anwa i izemren ad d-yini melmi, aniwa i yennejmaɛen i wakken ad arun taɛrabt akken i tt-ttarun ass-a? Aniwa, melmi i nnejmaɛen Yelmaniyen ad arun talmanit akken i tt-ttarun tura? Ulac. Akka, Ijapuniyen, ad rnuɣ amedya, yeɛni, i yimsefliden i wakken ad fehmen, Ijapuniyen ttarun s tira i d-wwin deg la Chine. Melmi, aniwa, ur neẓri ara. C'est une réalité tella, d aya. Tsemma, ilaq ad nekkes tikti-nni belli d les spécialistes kan i terza tira. Spécialiste yezmer ad ikcem. Maca taluft n tira akken i tt-ttwaliɣ nekkini, afran n ugemmay s umata, afran n tira, nekkini ttwaliɣ-tt belli d taluft n wayen imi neqqar tamɣiwant tamutlayt, la communauté linguistique. Akka, maca mi ara d-iniɣ la communauté linguistique, tsemma mačči d avuṭi ara vuṭin yemdanen, mačči ad yeffeɣ ugdud ad asen-nini vuṭit amek ara naru tutlayt, mačči akka. Ccɣel am akken i tella une certaine tradition, c'est à l'élite d'entériner la tradition. Ça se passe comme ça. Akka i tella, yeɛni, deg waṭas n tutlayin, neɣ ma yella nekkes kra, les exceptions, amedya yettwassen akk. Ad k-d-rnuɣ ɣef tamawt-inek. Ataturk, Mustafa Ataturk, d amedya anida yekker-d deg tazwara n tasut tis 20, yenna-ak taṭerkit ad tt-naru s agemmay, c'est une décision, yella wanect-a, yeɛni, deg kra n tutlayin. Parfois, akka i d-tenniḍ, c'est des décisions politiques. Ad nefk l'exemple, le turc, donc c'est Kemal Atatürk qui a décidé de switcher, neɣ abeddel si taɛrabt, isekkilen n taɛrabt, ar isekkilen n latinit, ixdem-itt kan s zzerban, tafeḍ il a convoqué quelques académiciens kan rapidement, xedmen-tt, daɣen yella umedya nniḍen, d tamalṭit, akken neẓra d taɛrabt, pratiquement, à la va-vite, xedmen kan akka isekkilen, yeɛni tikwal d isekkilen i iweɛren mliḥ, mliḥ, akka i yeḍra-d d yiwen umagrad i xedmeɣ deg useggas n 2016, waqila en 1933, c'est une association d'écrivains maltais i décidin ad latinizin tameslayt-nsen. Neɣ akka, a Meḥmud? Akka, llan daɣen, llan kra daɣen imedyaten, ur ẓriɣ ara, yiwet, l'ex-république, la URSS, i yettarun s tira-nni yettemcabin ɣer trusit, umbeɛd uɣalen ɣer tlatinit, akka. Il y a des décisions politiques, maca nniɣ-d, yeɛni, taɣda, neɣ l'orientation générale, hein, s umata, taluft n tira mačči d taluft, yeɛni, akka, c'est pas des décisions politiques. C'est comme ça, c'est akka, la décision politique, ma tebɣa, ma tella, c'est pour vraiment entériner une certaine pratique déjà attestée, existante. Voilà, d ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Walit-d, qbel ad nkemmel yid-k timawin nniḍen, walit-d abruy-agi ur newwi si yiwen n usmel akkenni, iskasiyen ɣef tutlayt talmalṭit, ferneɣ-awen-d aḍris akka mecṭuḥ, ad wen-t-id-ɣreɣ s tmalṭit, u ger tamawt amek i xedmen isekkilen, d akken ad teẓrem d isekkilen weɛrit aṭas ɣef igad i d-iǧǧa Mulud Mɛemmri, neɣ tamɛemmrit-nneɣ, neɣ isekkilen-nneɣ. Uqbel ad wen-d-ɣreɣ aḍris-agi, wen-d-ferneɣ si l'internet, n yiwen akkenni n umalṭi i t-id-ɣran, wa t-id-ɣreɣ nekkini daɣenni. D ulaqrar ad teḥṣum i wacu tutlayt-agi tamalṭit tcuba ar taɛrabt n Lezzayer, ladɣa tin n Tunes. Sin leqrun kan mi d-kecmen Waɛraben, wwin tineslemt ɣer Tefriqt Ugafa, ɣer Imaziɣen. Kra leqrun mbeɛd sin leqrun, di 870, Aɛraben umi neqqar Aɣlabid, Aɣaliba, donc Iɣlibiyen n Banu Aɣleb, i d-iruḥen si tudrin-nni n Waɛraben n Banu Tamim, kecmen, ruḥen ar Sisil, ladɣa kecmen ar tegzirin-agi, neɣ l'archipel n Malte. Dinna reṣṣan iman-nsen almi d waḥed rebɛa leqrun mbeɛd, yusa-d l'empereur umi neqqar Frédéric II, d Aṛumani, donc iruḥ gar 1240 d 1250, iruḥ yessufeɣ-d akk imselmen i yellan di tegzirin-agi n Malte, neɣ l'archipel de Malte. Maca aṭas ur bɣin ara ad d-uɣalen ar Tefriqt Ugafa, bɣan ad qqimen dinna. Ihi amek i xedmen? Uɣalen-d ar tmasiḥit-nni-nsen n zik, i wakken ad qqimen ad reṣṣin iman-nsen dinna. Maca teqqim-asen taɛrabt-nni i d-ṭṭfen d acḥal n leqrun, qrib rebɛa leqrun, donc tuɣal d ayen imu neqqar l'arabe maltais neɣ taɛrabt n Malte, i icuban ladɣa, akka i t-id-nniɣ, ar taɛrabt n Lezzayer, ladɣa tin n Tunes. Ihi tura, bxir leɛḍil, ad nruḥ ad d-nsel, ad d-ɣreɣ aḍris-agi, ur n-ferneɣ tikkelt nniḍen si l'internet, mi t-id-ɣriɣ nekkini, ad t-id-iɣer daɣen umalṭi s yiman-is, akken ad twalim belli qrib d taɛrabt yakk, maca kecmen deg-s kra imeslayen n ṭṭelyanit, akked daɣen n tefransist, akken ad nwali. Maca isekkilen-ines d talatinit. Ihi, atan ɣur-wen. Ad wen-d-ɣreɣ aḍris-agi, maca ad wen-d-sfehmeɣ tikwal, i wakken ad tfehmem. Lexmis, وصلت مالطا باش نزور أمي. لني سنة ونص ما نجي مالطا من حبة الكوفيد. Lmeɛna-ines, ass lexmis, wwḍeɣ-d ar Malṭa i wakken ad rzuɣ ar yemma. Ɣur-i aseggas d uzgen, ur d-usiɣ ar Malṭa acku yella lcovid. أختي تعيش في مانشستر مع راجل نتاعها ووليدها. Weltma tettidir di Manchester, nettat d wergaz-is d mmi-s. البارح تلاقيت مع الكوجينة نتاعي، الكوزينة، ماري. Iḍelli, mlaleɣ-d nekk d la cousine-inu, Mary. هي تخدم في المينيسترو تاع جوستيسيا سوسيالي. Nettat txeddem di tneɣleft n teɣdemt n tmetti, la justice sociale. الطون كاين صبيح حفنة ومرنا ساكا في كوردينا. الطون، le climat, s tefransist, الطون، yella yelha aṭas, aṭas. Nɛedda-d zdat lqahwa umi qqaren Cordina i d-yezgan di Malte. أوردينا، daki on a fait l'ordre, on a commandé، يعني. أوردينا زوج كابوتشينو، وينا أورديت شي حاجة باش ناكل. Donc, نكوموندي الكابوتشينو، إوا كان الكابوتشينو، القهوة. Ma d nekkini, xedmeɣ la commande, lḥaǧa tečča. ماري ما حبتش شين عاش déjà كلات في الشغل. Mary ur tkumanda acemma acku tečča di uxeddim, di ccɣel. وما كليش جوع، ur teṭṭef ara laẓ. خذنا حفنة بيشير. On a eu beaucoup de plaisir. Donc, twalam بيشير, d taṭelyanit, yebɣan ad yini le plaisir. Neṭṭef aṭas le plaisir. On a eu beaucoup de plaisir. Donc, twalam tutlayt taṭelyanit, tella deg-s taṭelyanit, tella deg-s tlatinit, tella deg-s tefransist, ugar imeslayen d taɛrabt n Lezzayer neɣ n Tunes, n Tefriqt Ugafa. Tura, ad nruḥ ad nsel i umalṭi amek ad d-iɣer aḍris-agi ur d-ɣriɣ akka tura. الخميس وصلت مالطا باش نزور ليل أمي. إلني سنة ونص ما نجي مالطا من حبة الكوفيد. أختي تعيش في مانشستر مع الراجل تاعها ووليدها. البارح التقيت مع الكوجينة تاعي ماري. هي تخدم في المينيستيرو تاع الجوستيسيا سوشيالي. التمب كان صبيح ħafna u morna sa Cafe Cordina. Ordnajt żewġ cappuccino u jiena ordnajt xi ħaġa biex niekol. Mary ma ħadet xejn għax diġà kielet fix-xogħol u ma kellhiex ġuħ. Ħadna ħafna pjaċir. Ceci n'a pas empêché le Malte, c'est un pays qui a son gouvernement, yesɛa le parlement-ines, ça fait partie de la communauté européenne. D akken mačči d imusnawen n tussna i ixedmen lecɣal-agi, d isertiyen. Kemmel awal-ik. Voilà, d ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, tsemma, akken bɣiɣ ad d-iniɣ tikti belli ɣas les spécialistes neɣ imusnawen, imusnilsen, les linguistes, zemren ad kecmen, belli, maca ur ilaq ara, yeɛni, ad s-nwen wid i ɣ-d-isellen belli taluft-a n tira d taluft les spécialistes. Ad d-qqleɣ, ad d-uɣaleɣ, ad s-d-ɛawdeɣ i tikti. Taluft n tira d tamɣiwant tamutlayt. C'est les locuteurs ara d-yinin neɣ ara ifernen amek i ilaq ad arun tutlayt-nsen. Akka, d nutni daɣen i ifernen ma bɣan ad ḥebsen, ma bɣan ad ttmeslayen yimeẓyanen une transmission neɣ xaṭi. D aya i yettilin, yeɛni. Nekk akka i ttwaliɣ tiɣawsiwin. Ttwaliɣ belli kullec icudd ɣer wid yettmeslayen tutlayt-nni. Ula d azref n tutlayt icudd ɣer wid i tt-yettmeslayen. Akka, agdud yezmer ad yaru tutlayt-ines, yezmer ad k-yini nekkni ur nettarra ara tutlayt-nneɣ, yezmer ad tt-yettu, ur tt-yesselmad ara i yimeẓyanen, yezmer ad tt-yesselmed akken yebɣa ugdud ad s-ixdem tutlayt-ines. Ad nruḥ s aḥric wis sin n usentel-agi icudden ɣer tira. A wi yufan ad d-tefkeḍ timella ɣef teɣdiwin d tmuɣliwin yerzan tutlayt n tmaziɣt s umata, taqbaylit, tamaziɣt s umata. Ma t-id-iniɣ s tefransist, l'état des lieux sur les différentes tendances et conceptions sur la question de l'écriture du kabyle et de la langue amazigh de façon générale, et des langues amazighes de façon générale. Alors, tiɣdiwin neɣ les orientations, neɣ d acu i ttxemmimen yimdanen mi ara nẓer deg tmetti-nneɣ, akka, mi ara nettwali d acu akk n tiktiwin i yellan ɣef tira n tmaziɣt. Akka, aṭas i daɣen i yettwalin belli llant tlata teɣdiwin. Llan wid i k-yeqqaren tamaziɣt ad tt-naru s ugemmay alatini, llan wid yeqqaren s tifinaɣ. Tis tlata, wid i k-yeqqaren ad tt-naru s ugemmay n taɛrabt. Akka, tsemma i tlata teɣdiwin i d-yettbanen. Maca nekkini zemreɣ ad d-rnuɣ snat. Akka, snat iɣef ur d-ttmeslayen ara medden s waṭas, maca sɛant tixutert daɣen. Akka, d-rnuɣ tis rebɛa, d wid i yeqqaren belli tamaziɣt nezmer ad tt-naru s waṭas n yinagrawen n tira, avec plusieurs systèmes d'écriture. Tsemma llan wid i yettḥaraben ɣef wayen mi neqqar la polygraphie. Akka, la polygraphie. Yeɛni, tamaziɣt aru-tt akken i k-yehwa. Neɣ yezmer yiwen ad k-yini Leqbayel ad arun s tlaṭinit, ahat Icawiyen ma yella, neɣ Imẓabiyen yehwa-yasen ad arun s tira n taɛrabt, Imuhaɣ, les Touaregs ad arun s tifinaɣ. Imi qqaren la polygraphie, llan daɣen wid i d-yeqqaren belli taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata d tantaliwin, d lehǧat, ur ilaq ara ad sɛunt tira, ad qqiment kan d tantaliwin, tsemma d timawin. Kan c'est le, ayen i neqqar les langues orales. L'oralité, l'oralité kan. L'oralité, llan widak i tsemma yettḥaraben ɣef tikti-agi. Ur ilaq ara yiwen ad s-yenwu kan belli bɣan akk yimdanen ad taru tmaziɣt neɣ teqbaylit s yiwet n tira gar tlata n tewsatin i ɣef i d-mmeslayeɣ. Akka, si tlata teɣdiwin yellan deg tmetti. Yal yiwet tesɛa azal, yal yiwet tesɛa tama i idafɛen fell-as. D acu kan, uqbel ad d-nemmeslay ɣef wazal n yal yiwet, nezmer daɣen ad d-nini belli anagar ahat wid i d-yeqqaren, neɣ taɣda i ɣ-yettawin ɣef tira n tmaziɣt s yisekkilen ilatiniyen, dinna kan i d-nettmeslay ɣef ilugan n tira. Tsemma le débat technique, ma yehwa-yak, le débat technique sur amek i ilaq ad naru asekkil-a, akka neɣ akka, amek i ilaq ad nexdem tizdit, neɣ ur nxeddem ara, nxeddem akafu, neɣ ur s-nxeddem ara, tineqqiṭ, neɣ ur s-nxeddem ara. Tsemma le débat technique n akkit yella anagar ɣur wid i d-yettmeslayen ɣef, neɣ i d-yeqqaren belli ilaq ad naru tamaziɣt s tira talatinit. Mi ara d-nekcem ɣer wid i d-yeqqaren ad tt-naru s taɛrabt neɣ s tifinaɣ, ulac, y a aucun débat technique. Akka, wa daɣen ilaq ad nemmeslay fell-as. Ur ẓriɣ ara nekk yiwen yenna-yi-d belli ilaq ad naru tutlayt tmaziɣt s yisekkilen n taɛrabt, yesɛa tamuɣli amek ara ad tt-naru. Akka, kif kif daɣen tifinaɣ, ɣas akken ula tifinaɣ nezmer ad nini xersum ɣer Imuhaɣ, llan widak i tt-yettarun, llan wid i tt-yesɣarayen, Acku ẓriɣ taluft belli d Uheggar sɣarayen s tifinaɣ, tsemma xedmen une sorte d'adaptation. Akka? Mais akka i d-tenniḍ, akka i d-tenniḍ, ma yella Aɛraben, wigad i d-yeqqaren belli ilaq ad tt-naru s isekkilen n taɛrabt, ur d-iban ara ma yella sɛan ilugan neɣ ur sɛin acemma ilugan, ula d Imucaɣ, yeɛni, d Imucaɣ, ɣef wayen tamuɣli-inu, à titre symbolique kan ttarun-itt, meɛna wissen ma yella win d-yuran tajerrumt n Imucaɣ s ilugan, neɣ ur nwala ara, à ma connaissance, ulac win ixedmen akka, non? Xaṭi, llan widak i d-yettarun, llan widak yettarun, llan widak yesɣarayen. Nekkini s timmad-iw, j'ai encadré anelmad d atergi, asentel, le mémoire, le master i yexdem ɣur-i, d asemres n tifinaɣ deg uselmed n tmaziɣt deg Uheggar. Akka, c'était la thématique, le mémoire-ines. Tsemma, ẓriɣ belli yella wannect-a. Maca mačči d, yeɛni, ur nezmir ara, yeɛni, ad t-nkumpari ɣer wayen i yellan ɣef teqbaylit, neɣ ɣef trifit, neɣ tutlayin timaziɣin, yeɛni, n ugafa. Akka. Maca daɣen ur nezmir ad d-nini belli ulac. Akka, tella, ilaq ad sen-nefk tixutert i wayen ixeddmen. Ilaq ad t-id-nebder, u ad d-nini, yal yiwen ad yefren d acu i s-yehwan. Voilà. Donc, xemsa tɣediwin ay ttwaliɣ nekkini. Akka, ttwaliɣ nekkini, yenna-k yal yiwet s wazal-is. Yal yiwet s wazal-is, d amedya talatinit, xersum ɣur Irifiyen, Leqbayel, Imaziɣen n ugafa, d aya i ssemrasen. D ayen i ssemrasen ama deg wayen yerzan tasekla, ayen akk i ttarun, tsemma d ayen i ssemrasen. Akka, annect-a yekka-d deg umezruy. D ayen i d-nniɣ, la grammatisation-nni i t-id-yefkan. Tsemma mačči d taluft n useggas neɣ sin iseggasen neɣ d taluft n leqrun. Voilà. D ayen nezmer ad d-nini ɣef tɣediwin, wala ma yella ɣur-k isteqsiyen, nezmer, yeɛni, nserqi taluft. Tanemmirt a Meḥmud. Tura nruḥ ad tt-nekfu s uḥric wis tlata, ayen icudden ɣer tira n teqbaylit. Wifin ad nemmeslay ɣef wayen imu nsemma tamɛemrit, d iwellihen, l'INALCO, ayen i aɣ-ttraǧun sya ɣer zdat. Aseqsi-w amezwaru, tagi mu neqqar akka tamɛemrit, a Meḥmud, est-ce que dɣa d Mɛemmri i yellan, i ixedmen isekkilen-agi, neɣ llan déjà yakan netta ibeddel-iten, akka i d-qqaren kra, neɣ yerna ciṭṭaḥ akka i sɣur snig-sen, neɣ d acu mu neqqar tamɛemrit s umata? Ḍɛer ad k-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara acu mi qqaren tamɛemrit. Ur ẓriɣ ara acu mi qqaren tamɛemrit. Ad d-sfehmeɣ, yeɛni, annect-a. Nekkini, deg tezrawt-inu n duktura dɣa, nudaɣ ad ẓreɣ d acu i d-yewwi Dda Lmulud Mɛemmri ɣef tira. Ur d-ufiɣ ara. Akka, ur d-ufiɣ ara d acu i d-yewwi, tsemma, d amaynut. Imi d-nniɣ akka, mačči deg ccan-is ara ssenqseɣ, ssnen akk medden Mulud Mɛemmri, d azamul la renaissance, la culture kabyle, mačči, c'est un anthropologue, yewwi-d aṭas isekla n tmaziɣt, isekla timawit, yewwi-d aṭas, netta i yuran tajerrumt tamezwarut n tmaziɣt s tmaziɣt, netta i d-yefurmin yiwet tsuta, akka, i s-yefkan afud i yidles amaziɣ. Maca mi ara nwali deg uḥric n tira, sincèrement, Mulud Mɛemmri, nezmer ad d-nini ma yewwi-d kra, c'est beaucoup plus au niveau de la diffusion de l'écriture. Akka? La diffusion de l'écriture. Acuɣer? Acku ayen akk ɣef, ilugan akk s wacu i yettaru Mulud Mɛemmri iḍrisen-ines, llan yakan. Tsemma, mi ara nruḥ ad nnadi d acu i d-yewwi d amaynut, ur nettaf ara. Nnig waya, mi ara nmuqel ayen yura yakan netta s timmad-is, tsemma gar Poèmes kabyles anciens, Isefra n Si Muḥ Umḥend, Yenna-yas Ccix Muḥend, Tajerrumt n tmaziɣt, mi ara nesserwes gar rebɛa neɣ xemsa n yidlisen-a, ad naf ula d yiwen deg-sen yettemcabi ɣer wayeḍ deg wayen yerzan tira. Tsemma yettban-d am akken Dda Lmulud Mɛemmri, yal mi ara ibeddel, ad d-issufeɣ adlis d amaynut, yettbeddil tira. Ɣef wakka, yeɛni, i d-qqareɣ, ur zmireɣ ara ad d-rreɣ ɣef usteqsi-a, d acu d tamɛemmrit, nekk ɣur-i, ahat yelha ad s-nsemmi tamɛemmrit, acku d argaz yesɛa ccan d ameqqran, maca mi ara nwali, yeɛni, s tmuɣli tussnant, yewwi-d aṭas n tɣawsiwin, maca mačči d ayen yerzan tira. Ad d-smektiɣ, widak ahat ur neẓri ara, nniɣ-t-id deg tezrawt-iw n duktura, ɣas akka nniɣ-t-id kan akka deg yiwet tefyirt, yezmer yiwen ad iɣer akk tazrawt-nni ur yettfiq ara. Mulud Mɛemmri yexdem yiwet tezwart i Ḥamuma Ḥamid, Manuel de grammaire berbère kabyle, yeffeɣ-d Association culturelle berbère Paris, deg useggas 1987. Tanemmirt. Akka t-id-twalim akka tura, ihi. Deg tezwart-nni i s-yura Mulud Mɛemmri, yessken-d belli tamaziɣt ilaq ad taru s tira n tifinaɣ. Tsemma am akken tira ayini n tlatinit, am akken c'est provisoire. Deg tmuɣli n Mulud Mɛemmri, wanu nniɣ-d yenna-d annect-a ahat sin iseggasen uqbel ad immet. Tsemma yessken-d belli akka les perspectives ɣer zdat, tamaziɣt ad tt-naru s tifinaɣ. Am les Israël, ma akka sɛan les caractères-nsen, am les Chinois sɛan les caractères-nsen. Akka, netta yettwali, Ki tura, juste parce que ulac les conditions politiques gagnantes ay zemren ad nruḥ ar tifinaɣ. C'est pour ça, ilaq ad nessizreb lecɣal, nproduire, il y a pas mieux que le caractère latin pour des raisons pragmatiques, neɣ akka? Akka, d ta i d tamuɣli-ines, yeɛni, d ta i. Imi d-tudreḍ Mɛemmri, ad kemmleɣ kan fell-as, acu ad d-tiniḍ, ma twalaḍ tadwilt-nni i s-d-xedmeɣ, Qader Akerma akked Rabeḥ Beṭṭaher, newwi-d ameslay, justement, ɣef udlis-nni-s Tajerrumt n tmaziɣt. I iɛawed, xaṭer 1867, daɣen iɛawed-as en 86, isemma-yas Précis de grammaire berbère, yeɛni ṣṣurat, wigad iheddren tafransist, neɣ yettarun s tefransist, di l'introduction-ines, di l'avant-propos-ines, yenna-k: Ce manuel n'est pas une grammaire berbère, il ne se propose pas de donner de la langue une description scientifique. Il a été conçu surtout pour permettre une transcription rationnelle et correcte et en quelque sorte pour fonder en raison les règles d'orthographe. D acu i d tamuɣli-ines, tamuɣli-inek ɣef annect-agi i d-yenna Mɛemmri? Sliɣ-d i tedwilt-nni, sliɣ-as-d, sliɣ-d ɣef usteqsi-aya. Nekk, tamezwarut ad k-d-iniɣ, tamezwarut, c'est la modestie Mulud Mɛemmri. Akka, ɣas yura tijerrumin, netta ur iḥsib ara iman-is c'est un grammairien. Akka, ur iḥsib ara iman-is, ɣur-s, yura-tt comme un acte militant, ṣṣeḥ. Parce qu'il y a une modestie, d tamezwarut ilaq ad tt-id-yini yiwen. Tis snat daɣen, yebɣa ad d-yini, cukkteɣ yiwet lḥaǧa, akka, acku tijerrumin i yellan akk d ayen i qqaren des morphologies. Tsemma c'est juste des déclinaisons, les inventaires des adverbes, imerna, imyagen, ismawen, ar taggara. Ulac taseddast deg-s. Kan d aḥric d ameqqran deg tjerrumt, ur t-nettaf ara. Ur t-nettaf ara deg tjerrumin. Ayen akk i d-bedreɣ akka, s umata aḥric n tseddast, drus kan i yettilin, tikwal ur t-nettaf ara. Cukkteɣ ɣef ayen i d-yenna, ɣur-s mazal ur temmid ara. Tsemma wakken ad tili d tajerrumt, ilaq ad tesɛu akk iferdisen i yezmer ad tesɛu tjerrumt. Ɣef wakka i d-yenna awal-a i d-ḍerf akka. Akka i ttwaliɣ. Ma, d'une part, il est modeste, ur yeḥsib ara iman-is belli yexdem-d une grammaire berbère. Tis snat, nniɣ-d, iferdisen-nni tesɛa akkenni, mazal ur tessaweḍ ara ad tili d tajerrumt yemmden, yernu d taqbaylit kan, acku daɣen di ma d-nini berbère et kabyle, ilaq ad nemsefham daɣen ɣef annect-a. Akka, mi ara d-iniɣ tajerrumt n tmaziɣt, nekk i ttmeslayeɣ daɣ taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ belli mazal ur temmid ara. Acku teqqim kan deg winna, deg yiwet tantala, neɣ deg yiwet n tutlayt. Acku nekk zemreɣ ad s-iniɣ tutlayt. Voilà. Ɣef wayen akka i d-fehmeɣ, yeɛni, tabdart-nni tebdert deg tedwilt-nni-inek. Est-ce que tamuɣli n umusnaw i k-yecban a Meḥmud, nezmer ad nini tella tutlayt taqbaylit, tutlayt tamẓabit, tutlayt tacawit, donc d ṣṣeḥ wanect-agi neɣ ala? Ulac, même Ɛebderrezzaq Dewwari yenna-tt-id, yenna-k tamaziɣt n'est pas une langue maternelle. C'est pas une langue maternelle. Yenna-k c'est une langue, seg-s ffɣent-d aṭas n tutlayin, taqbaylit, tamẓabit, tacawit, tarifit, tacelḥit, tasiwit, et cetera. Yella waya neɣ ala? Yella, yella, maca kul yiwen amek i yettwali tilufa. Akka, kul yiwen amek i yettwali. Tsemma nezmer ad nemgarad, annect-aya ma yella taqbaylit, ma yella tamaziɣt d yiwet neɣ d waṭas n tutlayin, cukkteɣ c'est un débat, yeɛni, la seg zik gar imusnilsen neɣ ismazzaɣen, ayen imi neqqar les berbérisants. Les berbérisants ttmeslayen-d aṭas ɣef taluft-a. Tsemma si tama ttwalin belli anagraw n tutlayt kif kif seg teqbaylit ɣer tcawit, ɣer trifit, ɣer tcelḥit. Tsemma mi ara nbeddel ayen imi neqqar tantala, anagraw ur yettbeddil ara. Akka, mi ara walin annect-a, qqaren belli d yiwet tutlayt. Maca, mi ara ttmeslayen yimdanen, ur ttemsefhamen ara. Ulac ayen imi neqqar l'intercompréhension gar, amedya, gar uqbayli d utergi. Aqbayli d utergi, nezmer ur ttemsefhamen ara. Ɣef wakka daɣen, tayi, mi qqaren c'est un critère sociolinguistique. Akka, wayi nezmer ad d-nini belli aṭas n tutlayin n tmaziɣt i yellan. Tsemma wid i d-yeqqaren belli d yiwet tutlayt neɣ d aṭas n tutlayin, zemreɣ ad d-iniɣ sɛan lḥeqq i sin. D acu kan, yiwen yesɛa lḥeqq s tmuɣli n unagraw neɣ n tseddast, yiwen yesɛa lḥeqq s tmuɣli n tesnilesmetti, ce qu'on appelle la sociolinguistique. Ok? Aya d tamezwarut. Cukkteɣ daɣen-nni nezmer ad nwali ayen i ɣ-yettraǧun ɣer zdat. Akka, ayen i ɣ-yettraǧun ɣer zdat, d acu i nebɣa ad nexdem. Akka, tura, imi ara nwali kul yiwen d acu d abrid i d-yewwi, akka, d amedya. Maca, a Meḥmud, axaṭer bɣiɣ ad yili acu i ɣ-yettraǧun ɣer zdat, uqbel annect-agi, bɣiɣ ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek ɣef iwellihen n l'INALCO, u même temps ad d-terreḍ ɣef tamawt i d-yefka Rabeḥ Beṭṭaher, ad k-iqqar belli yukan ṣṣeḥ terked tira n teqbaylit, tili ur d-ttilin ara iwellihen i sya ɣer da, de temps en temps ad d-rren iwellihen. C'est que armi ur terkid ara. Acu d tamuɣli neɣ tiriri-inek fell-as? Yesɛa lḥeqq ma yenna-yak ur terkid ara, ulac, ur nezmir ad nini belli tutlayt taqbaylit neɣ d tira n tmaziɣt akken i tt-nettaru s teqbaylit terkid. Maca, nniɣ-d, c'est un processus historique ɣer da i d-nessaweḍ. Akka, nessaweḍ-d ɣer da, yella wayen i ixuṣṣen, d acu i izemren ad t-isserked, mačči d idlisen neɣ d iwellihen ara t-yesserkden. D asemres n tutlayt ara yesserkden tira. Ad k-d-fkeɣ d acu i izemren ad yesserked tira. D ayen akk i yellan officiel. Akka, mi tekcem tutlayt ɣer uɣerbaz. Deg uɣerbaz llan ayen mi neqqar les manuels scolaires. Les manuels scolaires, c'est quelque chose d'officiel. Akka, sselmaden yis, yettɛawan tira ad terked. Lukan ad tekcem tmaziɣt ɣer le domaine juridique. domaine juridique, ad ixdem yiwen asaḍuf, une loi, ilaq ad tt-id-iɣer yiwen, ad tt-id-ɣren akk yimdanen kif kif. Tsemma, c'est des documents officiels, ttɛawanen belli tutlayt ad terkeb, arkad n tutlayt, mačči, yeɛni, ɣur-i, ilaq ad s-nefk lweqt i lweqt. Akka, ma neqqim kan deg teqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ belli d asurrif d ameqqran, tira, neɣ ilugan n tira n teqbaylit, c'est les plus avancés deg le domaine amaziɣ, dans le domaine amaziɣ. Qrib ahat zemreɣ ad d-iniɣ tettemcabi ɣer wayen i neqqar tirawalt, l'orthographe. Qrib ad tili c'est une orthographe. Qrib. C'est une, amek ara d-iniɣ, c'est quelque chose qui ressemble à une orthographe. Il n'est pas encore une orthographe, mais qrib. D acu ara tt-yerren d annect-nni? C'est vraiment lḥaǧa anda yella des domaines officiels, aɣerbaz, la justice, akkit wima asmi ara tekcem terkeb dinna, tutlayt s timmad-is ara irekden, tira tezmer ad terkeb daɣen. Mačči yenna-d wihin neɣ yenna-d wihin neɣ yiwen yessufeɣ-d amaynut neɣ, mačči d ayen i yesserkaden tira. C'est vraiment la pratique. Ad tt-nekfu kan tura s uḥric aneggaru n usentel wis sin n tira n teqbaylit, ayen imu neqqar s tefransist les perspectives, s teqbaylit acu i ɣ-yettṛaǧun, a Mass Amawi? Voilà, zdat, aṭas, d ayen ɣef wacu i d-nehder akka, tsemma, ɣef wacu i d-nehder, iban-d, yeɛni, ɣer zdat d acu. Tamezwarut, zemreɣ ad d-iniɣ belli ur ilaq ara ad tili la polémique ɣef tira. Akka, ur ilaq ara. Tsemma, ur ilaq ara ad s-yini yiwen belli d tamuɣli-inu i iṣeḥḥan, d ilugan-inu i iṣeḥḥan. Taluft n tira, tsemma, tezga-d nnig n yiwen umdan, neɣ nnig n lebɣi n yiwen umdan. Akka, tira, zemreɣ ad d-iniɣ, ula deg tutlayin timeqqranin, lukan ad nwali deg umezruy-nsent, ad naf belli yella d acu i d-ibeddlen, maca ur d-ittbeddil ara seg wass-a ɣer wazekka. Ma ilaq ad neǧǧ lweqt, lweqt ad ixdem ccɣel-is akken i qqaren, akka. Maca cukkteɣ tamsalt n tira tcudd ɣer tneflit n tutlayt s timmad-is, hein. Elle est vraiment liée au développement de la langue. Le développement de la langue passe par son utilisation dans tous les domaines. Asmi ara nessiweḍ ad nessekcem tutlayt n tmaziɣt deg yal taɣult, d ayen ara ɣ-d-yawin, tsemma, ayen yelhan. Ur cukkeɣ ara, tsemma, d lebɣi n yiwen umdan. Ilaq ad nẓer belli tutlayt, ça nous dépasse. D lḥaǧa, ɣas akken yettbin-d belli am akken ur nesɛi ara lweqt n trisi, maca akka i yella, tsemma, tutlayin akk n ddunit s lweqt i d-ulint, mačči tsemma s lebɣi n yiwen umdan. Voilà. Ma yezmer ad d-iniɣ, yeɛni, Tanemmirt a Mass Meḥmud Amawi, d timuɣliwin n umusnaw, d win iqeddcen, ixeddmen anadi, doctorat-ines deg ujerrem n teqbaylit, neɣ le processus de grammatisation kabyle, ssarameɣ tesfaydim-d s tmusniwin-agi-ines. Tura ǧǧiɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, neɣ ma yella wayen i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-sseqsaɣ fell-as. Tamezwarut, tanemmirt ɣef tinnubga, akka. Ass-a, azul d ameqqran i win i d-yefkan tansa-inu, Mass Bermondo Bruniattini, acḥal aya ur ttmeslayeɣ ara yid-s, ass-a, azul d ameqqran. Selkeɣ azul akk i yimeddukal-iw yellan deg Ṭṭelyan, acku dinna i xedmeɣ cwiya deg tezrawt-nni-inu doctorat. Akka ad sellmeɣ akk imeddukal. Dɣa Agostino s twacult-is. Tanemmirt, Racid. Tanemmirt i kečč, a Mass Amawi, i iqeblen tinubga-nneɣ. Wakken ad s-iniɣ daɣen tanemmirt i Mass Vermondo i d-ifkan tansa-inek. I sya nemlil di tedwilin i d-itteddun d isental nniḍen. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.